Go Raptors. Now, today I want to tell you a story about how a simple bucket list changed my life forever. Now, in order to tell that story properly, I need to bring you back to when I had just graduated from high school. At that point in my life, I was very happy. Very happy. Now, I was happy because I just graduated from high school. I was happy because I had actually had an academic scholarship to a great university. But the real reason I was happy was I just made the U19 national rugby team. And for me, growing up in Canada, this was my biggest dream. Because in Canada, rugby is actually a huge sport. It's probably the third biggest sport behind hockey and hockey. And I played fly half, which is like the quarterback and the field goal kicker in one position. A lot of pressure. And I put a lot of pressure on myself to succeed. And as we were training for the World Cup, this thought popped into my head. I thought, what if I miss an easy field goal at the World Cup right in front of the goalpost? What if I blow this once-in-a-lifetime opportunity? Now, these thoughts would run in my mind at night, especially in the form of anxiety. This anxiety caused me to be unable to sleep. And ultimately, this lack of sleep caused me to slide into a depression. Now, this is something I've never experienced before. Happy-go-lucky guy, great group of friends, high achiever, and all of a sudden my anxiety stopped me from going to school, stopped me from going to rugby practice. So I dropped out of school, lost my scholarship. I got dropped from the national rugby team. I became a shut-in in my parents' house, unable to leave. And it wasn't until my friends came at the end of the semester that I dropped out of, and they convinced me to go and work in a new town, that I slowly started coming out of this feeling. Now, there were many things that were responsible, but a couple things that helped. I got a job, so I started feeling some self-worth. I started talking about what I was going through for the first time to my friends. And I started meeting young people my age that were inspiring. Young people that had already started their own business, they'd travel around the world. And coming back from that summer away, I thought, you know what, I'm going to try and only surround myself with people that inspire me. Just like those kids that I met in that new town. And little did I know that one small decision would completely change the rest of my life. So, I get back to Victoria, BC, and I survey my friends. And there's one kid that I think is inspiring. His name's Johnny. Now, I don't know too much about Johnny. In fact, I only knew two things about him. Number one, he was a self-taught filmmaker. And number two, he took my sister to prom. That's right, I was conflicted. But I called him up, I said, Johnny, you make movies? I've always wanted to make a movie. Let's make a movie. And he liked the idea, and we got Johnny's friend Dave and Johnny's older brother Duncan into our amateur movie mission. So the four of us got together and started talking about making a movie. We had no idea what we wanted to make a movie about. We just knew there was all these things that we'd always wanted to do, but they were kind of buried. So we're having these conversations, and Johnny's at first year English class at university, and the professor assigns him a poem called The Buried Life. And he reads the poem, and something in it strikes him, and he brings 4 lines of that poem back to us. He says, guys, read this poem. But often in the world's most crowded streets, but often in the din of strife, there rises an unspeakable desire after the knowledge of our buried life. He said, guys, this poet wrote this poem 150 years ago, and he's articulating the same feeling that we're feeling, which is we have all these things that we want to do, but we haven't done them because they're buried. And we have moments when we're inspired, but ultimately, that gets buried by the day-to-day. So we thought, okay, we still don't know what this movie's about, but we're going to call it The Buried Life. And then we thought, how do we unbury our dreams? And we decided to ask this question, what do you want to do before you die? Because for us, the thought of death was the only thing that shook us enough into the present moment to actually realize what was truly important. Right? To put things in perspective very quickly. So, the answer to this question, well, there were many answers. And thus, the list was born. Now, we wrote kind of the most epic bucket list of all time because we had 2 rules when we wrote the list. The first rule, when you wrote the list, you had to pretend you had $100 million in your bank. The second rule, you had to pretend that you could do anything. So, if you could do anything, what would you do? Well, we would go to space, make a TV show, write a #1 New York Times bestseller, sit with Oprah, pay off our parents' mortgage, tell a judge you want the truth, you can't handle the truth.
And then we thought, there's no way we can accomplish these list items on our own. So how about every time we cross something off our bucket list, let's help a stranger we meet cross something off their bucket list. So, where do we start? We work 2 summer jobs the next summer. We throw parties as fundraisers, anything we can do so we can take 2 weeks off to go after our list. We make a website, we buy a camera on eBay, and the last thing we need is a vehicle. And we go to an RV salesman. He says, guys, I got just the vehicle, check it out, just came in. Brand new. I said, whoa, looks expensive. How much? For you guys, I'll give you a deal. $90,000. He said, okay, we'll take the one behind that. I said, yeah. 1977 Dodge Coachman RV. We didn't put streamers on the side for speed. 4 matching t-shirts were ready to go. The first list item, something that I'd always wanted to do, definitely a childhood dream. I'd always wanted to be a knight in shining armor, ever since I was a kid. I sort of pictured it like this. And I was able to get a full suit of armor on loan for free. I bought it back to the RV, put it on, it's heavy, it's hot, it's August. And we go downtown Victoria to film. And when we showed up, there were all these news cameras waiting for us. And I sort of got nervous, and I kind of walked out of the RV clumsily. There was this kind of awkward silence as the news cameras waited for me to do something. But then, just as I walked out, there was a 6-year-old boy named Diego walking with his mom, holding his mom's hand, and his other hand he's holding a plastic sword. He doesn't say anything, he just lets go of his mom's hand, and goes, ah. So I knight him. And then all these kids start coming out of nowhere. I start knighting all these kids. And the next day we're feeling good. We've already crossed off a list item we haven't even left yet. We pick up the newspaper as we officially leave on our road trip. We think, wait a second. We crossed off 2 list items yesterday. The second, number 22, make the front page of the newspaper. So there I am with Diego. Didn't get matched up with the best headline. Then we get an email from a guy named Brent. Brent says, I'm 24 years old. Before I die, I want to bring pizzas down to the homeless shelter. And we think, oh, well, we don't have much money, but we can buy a couple pizzas for this guy. And so we go and we meet Brent. And we realize the reason Brent wants to buy pizzas for the homeless shelter is because he lived in that homeless shelter for many years. And he said when people came in with food out of the blue, it felt like the best day. Because it felt like someone actually cared about it. And then we learned that he got himself out of that homeless shelter by starting his own landscaping business. That landscaping business relied on his truck. This truck had recently broken down. And so we had about $480 of disposable income between the 4 of us. We thought, we got to figure out a way to get this guy a truck. And we went to a used car salesman, and the cheapest truck on the lot was $2,100. We offered him $480, and he sold us the truck. And then he paid for the insurance out of his own pocket. It's amazing what people will do when you give them a chance to be a hero. Took the keys, drove the truck up to Brent, and tossed him the keys. The look on his face is something I will never forget. He immediately bear hugged me and started to cry. He didn't let go for a long time. Now that day had a big impact on us. You know, this was the first time we'd ever gone out of our way to help someone else. And it resonated. And we came back after the 2 weeks on the road, and we decided to check our email inbox that we had created for the buried life. We made a contact page on our website, and we realized we had hundreds of emails from people from around the world that had seen our list on our website and saying things like, hey, I saw number 9, ride a bull. My uncle has a bull ranch, he can get you on a bull. Or, I saw number 41, make a toast to a stranger's wedding. My best friend's getting married, I'm the best man, I can get you in. And then people sending us their dreams. Hundreds of dreams. I've always dreamed of flying a fighter jet. Can you help me? I've always dreamed of playing Augusta. I've always dreamed of riding a horse through a drive-thru. Now, the most surprising thing of all was for the first time in my life, I was starting to feel truly alive. I was starting to feel like I had a bit of purpose. Now, you heard this quote earlier from Ted Rusnoff, Foundation President. The 2 most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. See, we had just found out why.
สิ่งสำคัญในชีวิตของเราคือวันที่คุณเกิดกับวันที่คุณหาคำตอบได้นะครับนี่ของมาร์คเวน We fundraised, we cold called companies, we did whatever we can, worked extra jobs so we could go out the next summer, continue our mission to cross things off our list. คุณอยากทำอะไร And คุณ come ลอง next ลิส summer, ต์ we รายการ decided to ขึ้นมา upgrade สิค our รับ wheels to a 1966 purple transit bus we found on Craigslist named Penelope. We actually bought Penelope off a nudist, which is irrelevant, but I thought I should tell you. And now it's year 2 of the buried life. We're going after big list items to prove that the impossible is possible. And then a funny thing happened. The list items that we originally put on the list that I was convinced were possible started falling off the list. List items like number 53, make a TV show. List items like number 81, have a beer with Prince Harry. Although it looks like I crossed off, I have a few beers with Prince Harry. Number 42, be interviewed by Oprah. And number 74, help deliver a baby. This was a life-changing experience. I was in awe. Dave was in shock. นี่เป็นการช่วยคนทำคลอดครับช่วยทำคลอดให้กับคน And as our travels เป็นรายการที่74นะครับ something dawned on me that I didn't realize when we started Buried Life. And now I know is a core truth. It's simply this. By doing what you love, you inspire other people to do what they love. คือสิ่งนี้ได้ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะครับ Inspired by someone that's doing something great or doing something that they love. Well, now all around the world, people were starting their bucket list. บัคลิสต์นะครับแนะนำให้ทุกคนทำสิ่งที่เราอยากทำก่อนที่เราจะตาย Now, not all the list items went according to plan. Arguably, the most difficult thing on the list is number 95. Play basketball with President Obama. Keep in mind, no one is helping us with these list items. Just the 4 of us. So how would you and your friends in your 20s try and play basketball with the president if you knew no one in Washington and you drove this purple bus around? Well, you drive that bus in front of the White House and park it and ask people on the street, excuse me, do you know the president? Not a good idea. But then we found that we could contact local politicians, and we sent hundreds of emails to anyone that had a publicly listed email saying we're in D.C., we're trying to play basketball with the president to prove that anyone can do anything. And a few people met with us, but we found that we can convince them เขาอยากพิสูจน์ว่า to talk ทุก with ค their น boss. เขาสามารถทำได้เขาส่งอีเมลไปเรียบ They ร้ were อย meeting นะครับ their ติด boss. ต่อกับนักการ So เมือง we're ที่ kind ท้อง of ถิ่น lobbying in D.C. to play basketball with the president. We get all the way up to the Secretary of Transportation. แล้วเขาขับรถเอา Very ไปนะครับ confused about why we're meeting with him. But in the meeting, he gets up from his desk and he calls the White House. And we walk out of that meeting, we're on cloud เขาโทรไป nine. ที่ So we got to the top, White House put in a call. เจอรัฐมนตรีคมนาคม I got an email from the White House. I said, guys, get over here. จะบอกว่าได้อีเมลจากไวท์เฮาส์ให้ Dear มา Mr. ที่นี่ Nemtin, thank you for your inquiry about the opportunity to คุณ join แนมตัน President Obama for a game of basketball. อันนี้เขาไฮไลท์ให้ดูว่า And unfortunately, เขา we บอก cannot arrange for a เรา basketball ได้พิจารณา game คำขอของคุณแล้ว with the โชค president. ร้าย เราไม่สามารถที่ So ให้ this คุณ is เล่น pretty กับ clear. ประธานาธิบดีได้ It's in writing. ก็สรุปแล้วเขาได้รับคำปฏิเสธ We เป็นลายลักษณ์ didn't อักษ want to ร stop there. You see, we had learned something while we were in Washington. แต่เขาบอกว่าเขาไม่คิดที่หยุดยั้งแค่นี้นะครับ There were these semi-secret, regular basketball games that happened with President Obama. We thought maybe we should change strategies. Instead of going after the president, let's invite him to us. So we found the personal aide's email of the president. We sent him an email saying, his name was Reggie Love. We said, Reggie Love, you and the president versus us in a basketball game at the YMCA tonight at 7:30. Meet you there. Show up at 7:30. No เขาก็ president. ทำอีเมลไปถึงผู้ช่วยประธานาธิบดี Sorry we missed you ว่า yesterday. เราไปเล่น You and the ทีมบาสเกต president บอล versus กันไหม us. ที่ Again, YMCA นะค 7:30, รับ same court. Friday, fail. Saturday, fail. Sunday, fail. Fail, fail. Until finally we admitted defeat and we เขาได้รับความล้มเหลว A few weeks later, I get a blocked phone มากมายนะครับ call coming up on my phone, and I answer it. And all I hear is, what's this I hear about you want to play basketball against the president and I? And it's the president's personal aide. And I say, yes, sir. And I explain to him why. And he says, you know what, I like this. I really like this. I think I can make this happen. Give me 2 weeks. Protocol. I got to run it by the press team at the White House. They sign off. We can do this. 2 weeks rolls around. I am ก็ขอเว hanging ลา on อีก my 2 สัป phone. ดา I ห์ see the block ถ้า number ท่าน come รั up. ฐมนตรี Hello? อนุมัติก็ Gentlemen, talk to the communications team at the White House. It's not going to happen.
We were devastated. แล้วได้คุยกัน And I เขา think บอก he ว่า thought it was more ไม่ than สามารถจะเกิดขึ้นได้นะ he said, guys, โปรเจกต์ if เนี้ย you're in DC, let me know. Maybe I can show you the White House basketball courts. And a few months later, we're in Washington, and we send him an email, and he gets right back to us. He says, guys, if you have time, tomorrow, swing by the White House. We have time. Yes, we'll move some things around. So we race to the White House, and Reggie meets us, and he shows us around the West Wing. He says, here's my office, which is a little office off of the Oval Office. Down the back steps of the White House to where the tennis courts used to be. Now they're basketball courts. There's a presidential seal on each hoop. There's one presidential basketball. And as we're shooting around, we say, Reggie, do you mind if we film this for a second so we can show some of our friends? And he says, you know what? The president's not in town, so sure. So this is a quick clip of our day เขา trip ขอถ่าย to the ภาพ White ย House. นตร์ที่คอร์ดที่ท่านประธานาธิบดีเล่นนะครับไปเล่นตอนที่ท่านประธานาธิบดีไม่อยู่นะครับซึ่งเขาก็ได้รับอนุญาตให้ทำนะครับ Hey Jeff, I just wanted to call because I want to let you know ไม่ได้เล่นกับประธานาธิบดีก็ได้เล่นในคอร์ดของท่านประธานาธิบดีนะครับ No, we're just shooting around, man. Thanks for some game. เขาก็บันทึกวิดีโอไว้นะครับ Dude, the president just walked out. The president just walked out. ประธานาธิบดีเดินมาเนาะโอ้สุดยอดมากครับเก่ง So I didn't know the show, and I thought, man, he's like this. You should have busted me. Oh. เดี๋ยวเขาพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น สุดยอดมากเลยครับอันนี้ Now I remember, clear as day, 2008, President Obama had just been elected. Johnny in the red tie called me. He was excited. He said, Benny, why don't we play basketball with the president on the list? And I laughed at him. I said, Johnny, you're calling me from your friend's laundry room that you rent. I live with my parents on an island in Canada. This is the most impossible thing we could ever think of putting on the list. And his response was, true, สิ่งหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นไปได้ในบัคเก็ตลิสต์นะครับแต่ก็เป็นไปได้ And to that, I couldn't argue. มันจะดีเยี่ยมแค่ไหนที่มันเกิดขึ้นครับ And in a funny way, writing it down that day was the first step to getting ที่ it เรา done. เขียนในบัคเก็ตลิสต์เนี่ย Now, oddly enough, it's not these big Kan list man items kan that mean the most. A friend of ours sent us a hashtag on Twitter that read, hand for Tory. Hand for Tory. We looked into it. It was a group Hand of for friends Tory. who started a hashtag for their friend Tory that was born with one hand. Tory's biggest dream? To have a bionic hand. เกิดขึ้นมามีมือ Bionic ข้างเดียว hands are very expensive. But they ความ thought ฝัน maybe we could คือ raise จะ some มีมือ awareness เทียม trying ขึ้ to น get มาแต่ our มันแพง friend มาก Tory a hand and make her dream come true. แต่เราก็จะมีความตื่นตัว This is the story of เกิด Tory และก็จะทำให้ from ฝัน Ohio. เนี่ยเป็นจริงขึ้นได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าของเด็ก There was คน always นี้ fears นะ in ค the รับ back of my mind. She would say, you know, why dad? Why am I not like the other kids? What are the other kids thinking? They're bullying her at school. Is she going to be able to do things that she wants to? The fear never left the back of my head. Never. Just always constantly worried about it. We actually have a bit of a confession, to be honest. Your friends contacted us. They said that before they die, what they want more than anything in the world is to get you a custom-fit bionic arm. And we reached out to Hanger Clinics, which make the best bionic arms in the world. And they've been generous enough to actually give you a bionic arm.
วันนี้นะครับก็เข้ามาสู่ขั้นตอนที่ดูนะครับว่าคนที่ไม่มีความหวังว่าจะได้บางสิ่งบางอย่างแล้ววันหนึ่งได้รับสิ่งที่ตัวเองได้รับเนี่ยในตลอดชีวิตที่รอคอยมาแล้วก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ฟังดูแล้วเป็นยังไงครับพวกเราสู้ไหม What do you want to do before you die คุณอยากจะทำก่อนที่คุณจะตายครับลองถามตัวคุณเองขึ้นมานะครับแล้วก็ลองลิสต์รายการต่างๆเขียนขึ้นมาเดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ I recently saw Tori. She's at Bowling Green State University in Ohio, where she's going to school. She's studying social work. She said she wants to work in the homeless shelter in her small town in Ohio because of this experience made her want to pay it forward. Now, I mentioned this จากเห because ตุ I การณ์ told ที่ you there's a เพอ ripple ร์รี่ effect ได้ that รับ happens นี่ when นะครับ you เธ do อก็ what อยาก you จะไป love, ทำ right? โครงการ You inspire other ดีๆให้ people กับ to do what they love. ชุมชนที่ตัวเองอ Well, ยู่ there's นะค also รับ a ripple effect when you help someone, because you don't just help that one person. You help the people around them, right? Their friends, their family, and sometimes you help every single person that comes into contact with them moving forward. Now, the reason I mention this is because I don't want you to forget that at the end of the day, what you do every day is helping people, right? You're making a meaningful impact in the lives of others. Now, you may not be able to feel that impact. สิ่งที่พวกเราชาว MDRT ได้ทำกับผู้คนในวันนี้นะครับเราก็ได้สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับผู้คนมากมายเพราะฉะนั้นจงทำดีต่อไปนะครับพี่น้องชาว MDRT และก็พี่น้องที่อยู่ในอุตสาหกรรมการเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับอันนี้ผมเสริม Because I get it. I imagine that it gets buried by the day to day. But anything you can do to feel that, I encourage you to do so. And think about the ripple effect that MDRT has had on the Make-A-Wish Foundation, right? 30 years of championing that foundation is an incredible ripple effect around the world. All those kids that are impacted. ก็ชื่นชมมูลนิธิ MDRT นะครับที่สร้างผลกระทบให้กับผู้คนขจัดความหิวโหยความลำบาก Why I tell you my story? Because I'm hoping that you're starting to see the power that a bucket list can have in helping you follow the things that are important in your life. Because let's just break down and define what a bucket list is. It's just a list of the most important things to you in your life. The list that you believe will bring you the most joy, happiness, and fulfillment. Now, the list itself, that's just a device, so you don't forget about those things. Because if you don't have something to remind yourself, they get buried. It's a human condition. It's been happening for hundreds of years. That's why the poem was written 150 years ago, which is why it's so important to stop and think about what's important to you. Not what's important to your friends, not what's important to your family, not what's important to your colleagues, but in your gut and in your heart, what's important อะไร to you. ที่สำคัญในหัวใจ You ของ can't คุณ think about what's ในหัวใจ important ลึก to ๆ you. ที่คุณ You're not อยาก alone. But don't จะ think, ท feel. What excites you when you think about it? What are you curious ำอะไรที่ about? คุณรู้สึกตื่น Those เต้น are the roads to follow. But as you know, the days move quickly. We must not เว forget ลา the ผ่าน words ไปอย่าง of รว the ดเร็ว famous movie เราต้องไม่ character, ลืม brilliant philosopher, Ferris Bueller. ชาลีฟิลเลอร์พูดว่า Life moves pretty fast. You ชี don't วิต stop ผ่าน and ไป look เร็ว around มาก once in a while. You could miss ถ้า it. คุณไม่หันไปมองคุณอาจจะพลาดมันเลยก็ได้ But isn't a bucket list a little bit selfish, though? Bucket Right? list- To bucket list prioritize เป็นเรื่อง your เห็น own แก่ตัวไหม personal goals? ที่จะจัดความ That's what I ลำดับ thought. ความสัมพัน And ธ์ then I realized ความต้อง I การข didn't องคุณ just have it wrong, I had it backwards. A bucket list is essential for a myriad of มันเป็นหน้า different ที่ reasons. สำคัญ It's important for สำหรับเห your ตุผล own ต่าง well-being, your own happiness, your own mental health. ๆ เพื่อ It's also ความ important สุ for ข those ของ around คุณ you. สุขภาพจิตที่ดีของ Because คุณ you can't take care of other people if you don't take care of yourself. What do flight attendants say every time you take off? In case of emergency, put on your oxygen mask before serving others. You can't take care of other people if you can't breathe. คุณนึกถึงตอนขึ้นเครื่องบินครับ เราใส่หน้ากากก่อน Because there's no work-life balance anymore. ใส่หน้ากากให้ตัวเองก่อนที่จะไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับ Therefore, it must be work-life harmony. And what work-life harmony means is that you're getting energy from work and you're getting energy from home. In order to get energy from home, you have to be คุณ fulfilled ได้พ with ลังงาน things จาก that งาน are และ really คุณได้ important พลัง to งาน you. จากชีวิต This is the new leadership.
By putting เพราะว่า yourself ผู้นำแบบใหม่ first, you put yourself in a position to serve others. ให้ความสนใจ It's ตัว not เองก่อน selfish. It's เพื่อ service. ที่ได้บริการรับใช้ผู้ Because when อื่น you're doing the things that ไม่ you ใช่เป็นเรื่องของ truly ความ love, เห็น you're แก่ตัว more แต่เป็นเรื่องของ alive. การ You บ have ริ more การ energy. You can deploy that energy ถ้าคุณทำใน any สิ่ง way ที่คุณ you รัก wish. คุณก็จะมีพลังงาน Your personal life is in ที่ order. จะทำให้กับผู้อื่น It's also important, I would say most ถ้า important, ชีวิตของคุณมีระเบียบ prioritize คุณ your ก็จะทำ personal อะไรได้ดี goals for your organization. Because an organization can only ใน become a เป้าหมาย better ใน version ชีวิต of ของคุณใน itself งานของคุณใน if อ the งค์กรของคุณ people are becoming ก็ better จะมีรูปแบบ versions ที่ดีขึ้น of themselves. And finally, it's important for your legacy. Now, to explain legacy, I need to และสิ่ง introduce ที่สำคัญ this man. ที่จะเป็นมรดก Tom ตกทอดในตำนานของ Gilovich คุณ is a leading psychologist. He's also a professor in Cornell. นักจิตวิทยา Mr. Gilovich อยู่ที่ just did Cornell 6 academic studies. And from those academic เขาได้ทำการ studies, ศึกษา he 6 อย่าง wrote one paper. And in that เขา paper, เขียน he รายงาน found ไว้หนึ่ง that อัน people at the end of their คน life เราเนี่ยนะครับ did not เมื่อ regret ถึง things ที่ they สุดของ did. ชีวิตจะไม่ They เสียใจ regret เลย things they didn't do. แต่ก็จะเสียใจ The ในสิ่งที่ results ตัวเองไม่ of ได้ the ท study called The Ideal Road Not Taken indicate that it's not enough to encourage people to ำ just เส้น do ทา the งที่ right ยังไม่ได้ thing. ท We need ำมัน to จะต้องพยา establish ยาม that it's vital for ให้ people ทุก to คน act ทำ on ใน their สิ่งที่ hopes ถูก and ต้อง dreams, and that it's not normal to keep putting them ทำใน off สิ่งที่ตัวเองเป็น indefinitely. ความฝัน In the short term, people regret their actions more than inactions, said Gilovich. But in the คน long จะเสียใจ term, การกระท inaction regrets stick around longer. ำการไม่ได้กระทำมากกว่าการที่ตัวเอง On their ได้ deathbed, ตัดสินใจทำนะครับ what is your number one regret in your ถ้า entire ถามคน life? ที่อยู่บนเตียงใกล้ตายเนี่ยอะไรที่สำคัญที่สุด76%จะตอบว่า And that was not living my ideal self. ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่าง Living ที่ for ควรจะ someone เป็น else, not myself. ไปใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง 76%. That means ซึ่งมันน่าเสียใจมาก if we break the room over here, about 9,000 of you 13,000 people will get to your ถ้าเขาแบ่ง deathbed, ห้อง look back on your สัมมนา life ห้อง and เนี้ย think, damn, I didn't take enough มี time ส่วนหนึ่ง for เป็น things that were เป็น truly ส่วนของเปรียบเทียบเป็นเตียงผู้ป่วยหนักแล้ว So that's not going to เรา happen. จะมีคำตอบ You ว่า all ทำไมเราไม่ are ทำ going ใน to be สิ่ง in the ที่ตัวเอง minority. อยาก You จะ all are ทำ going to be in the 24%. That's why this question is so important. I believe this is the What most do you important want question you can ask to do yourself. Because here's the problem with personal goals. This is what Gilovich found from his research. อะไรที่ There's คุณอ no ยากจะทำก่อน deadlines ที่คุณจะ for ตาย personal goals. ลองถามตัว Yet we ท่า have นเองนะค deadlines รับ for every other goal set in our lives. Work goals, KPIs, quarterly goals, life goals, car repairs, ถ้า other มันไม่ people's มีเดดไล birthdays. น์คือไม่มีเส้น For กำ personal หนด goals, there's เป้า no หมายของ deadlines. ท่าน So มัน they ชัด get เจน pushed เนี่ย till tomorrow. And tomorrow. มันก็ถูกเลื่อนออกไป and tomorrow, ถูกเลื่อนออกไป until เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเรามี 76% เดด of ไล us น์แต่ละเป้าหมาย get to the เนี่ย end of our เราก็ life. จะทำมันอย่างเต็มที่ The other problem with personal goals is generally people wait to เป้าห feel มายของส่วนบุค inspired คลเนี่ย to do so. Right? คนพยายามจะรอที่จะมีแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจที่จะทำ What Gilovich found is that inspiration rarely อยาก comes. จะมีแรงจูงใจก่อนแล้วจะหยิบกีตาร์ขึ้นมาเล่น ที่จริงเราสามารถสร้างแรงบันดาลใจของเราได้จากการ So ก I've ระท designed these 5 steps to 5 ขั้นตอน create inspiration through action ที่จะ and สร้าง create แรง accountability to ำบันดา drive ลใจ action. ให้เกิดการกระ So I ทำ call these 5 steps to make the impossible possible. 5 การกระทำจะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ขั้นตอนที่ Write down your 1 เขียน dreams. มันขึ้นมา Because what you're doing by เขียน writing เป้าหมายของคุณ down เป็น your ลายลักษณ์อักษ goals ร is you're taking an idea and you're making it real. You're taking something that doesn't exist, a เอา thought, ข้อ and คิด you're making ที่ it มันจะเป็นไป tangible. จริง You're นะ effectively breathing life into your เป็นสิ่ง dreams ที่สัมผัสได้ and creating a เป็น foundation ความ for ฝัน it ขึ้ to นมา grow. สร้างพื้นฐานที่มัน Right? เติ A บโต study ขึ้ out น of มาได้ Dominican University in California found you are โดยการศึกษา 42% more likely หา to ความรู้ achieve your goal just by writing it down. That's an easy 42% จะ 42%. ประสบความสำเร็จถ้าเกิดคุณได้เขียนเป้าหมาย Right? I like ขึ้ to นมา think of dreams as projects. Because dreams have a funny สิ่ง way of ที่เป็น saying ความฝันมันเป็น dreams. โปรเจกต์ Projects, just like any ดรีม work project, เป็นแค่ความฝัน you break it down into แต่ถ้า management เขียน steps. Writing it down is that first step. เรื่องราวต่างๆ เป็นขั้นตอนย่อยๆเรื่องที่ Share 2 แบ่ง your ปัน list. แชร์ If you don't talk about your dreams, แบ่งปัน no one ความ can ฝัน help. ของคุณเป้าหมายของคุณ But ให้ most people don't ทุกคนทราบ because เพื่อเขา of จะได้ช่วย fear, คุณได้ right? Fear is the number one thing that holds us back คนส่วนมาก from ไม่ค่อย going แบ่ง after ปั our นความ personal ฝัน goals. เพราะว่า The มี fear ความก of ลัว what other people might think or the fear of failure. Both กลัว very จะคน common อื่นจะ fears. คิดว่าอย่างไง Right? So let's just break those down กลัว quickly. ความ The fear ล้ม of เหล what ว other อะไร people ประมาณ might เนี้ย think. This is a very common fear, right? This is part of the human condition. ค Here's วาม the กลัว truth. ที่เกิดขึ้นโดยทั่วไป People generally think about you much less than you think they do. They're too busy worrying about what other people are thinking about them. And they're more ค accommodating น than จะ you คิดยังไง think. เกี่ยวกับตัวเขา So on the scale of real fear to fake fear, made up fear, right? The fear of what other people might think is more in the made up fear sphere. Now, the fear of failure. We talked about that a lot today, ส่วน right? มากเราจะหลอกตัวเองมากกว่า If you're waiting for the right time to go after your goal and you never do it,
บางทีคุณรอจังหวะจะทำความฝันคุณในเวลาที่ต้องการคุณก็จะล้มเหลวแต่การที่คุณได้ทำเนี่ยคุณได้เรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างขั้นที่ 3ครับ Persist. So people trick themselves, I believe, into thinking that external forces are the reason that they fail. The simple truth, you fail because you stopped trying. You can get 1,000 คือไม่ลดละคุณต้องมีความอดทนมีความพยายาม You just need your yes. It's a numbers game. คุณอาจจะมีคำว่า no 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 คือปฏิเสธไม่แต่จะมี1 yes ขั้นที่ 4นะครับ Take moonshots. This is important. พยายามไปถึงดวงดาว does not believe they can do great things, so they shoot for realistic goals. 99%คนส่วนมากไม่กล้าคิดทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ Therefore, if you shoot for unrealistic goals, there's less competition. You have a higher chance of getting it done. Not only that, but a big dream motivates you to get out of bed every morning, and it attracts the best people by your side. And finally, step 5. ขั้นที่ 5 give ให้การแบ่งปันคือการให้เมื่อคุณช่วยผู้อื่นมันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเต็มขึ้นมาแบบมันเป็นความสุขอ่ะมันเป็นเปลี่ยนทางหัวใจแล้วก็ทางสมองคุณแล้วก็ทำให้คุณทำในสิ่งที่สำเร็จได้เป็นผู้จากหนังสือเรื่องของความสุขมันเป็นความจริงขึ้นมาเมื่อคุณมีการแบ่งปันคือเป็นความสุขนะครับ I'm not asking you to jump in an RV with your friends and travel around for 10 years, crossing things off your bucket list. But what I am asking is that you picture yourself on your deathbed, looking back onto these few months, and will your future self be content with your time spent focusing on you? If yes, great. คุณมีเวลาที่จะทำในสิ่งที่คุณจะทำที่คุณเขียนมันขึ้นมาหรือเปล่าชีวิตที่คุณพอใจคืออะไรครับลองถามตัวเราเองสิครับเป็นการเรียนรู้เรื่องภาษาเป็นเรียนรู้เรื่องดนตรีเรียนรู้ที่การท่องเที่ยวไปกับครอบครัวสิ่งที่คุณจะไม่เสียใจก็คือคุณจงใช้เวลาทำสิ่งที่คุณต้องการทำจริงๆก่อนที่คุณจะตาย What do you want to do before you die คุณอยากจะทำอะไรในสิ่งที่คุณจะทำก่อนตายนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านวิทยากรสุดยอดมากๆนะครับเป็นผู้จุดประกายความคิดให้กับพวกเราและมีความฝันในการที่จะทำทุกสิ่งอย่างให้เกิดขึ้นจริงนะครับผมเชื่อมั่นว่าพวกเราที่ได้รับการรับฟังการถ่ายทอดนะครับก็คงจะเข้าใจถึงบรรยากาศของผู้บรรยายและส่วนหนึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดแบ่งปันกับพวกเรานะครับ MDRT Foundation help improve and save lives. Please visit your MDRT Foundation booth and give to the Hunger Project. ขอจบการถ่ายทอด Remember, there's always something exciting going on in the connection zone. ครับทุกท่านครับก็ถือว่านี่เป็นการถ่ายทอดสดจากที่ MDRT Hall นะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ขอบคุณสำหรับน้องวิโรจน์นะครับน้องเปียกที่ได้ให้กำลังใจมานะครับคือการแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดีและผมเชื่อมั่นว่าทุกท่านที่ได้ฟังการบรรยายในครั้งนี้ก็คงจะได้รับประโยชน์นะครับโปรดติดตามข้อมูลที่มีการถ่ายทอดไว้ก่อนหน้านี้ในเพจมีประกันนะครับถ้าคิดว่าดีก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นนะครับเพราะว่าเรามาไกลเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทุกท่านทราบว่าผมเดินทางมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับใช้เวลาเดินทางช่วงแรกนะครับประมาณ6 ชั่วโมงมาที่สนามบินนาริตะนะครับแล้วก็เดินทางต่อมาอย่างที่สนามบินดัลลัสนะครับอีกประมาณ 12-13 ชั่วโมงแล้วก็บินต่อจากดัลลัสมาที่ไมอามี่นะครับอีก3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วก็แบ่งปันความรู้ดีๆไปสู่พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ปีหน้าก็หวังว่าพวกเราก็คงจะได้มาร่วมการประชุม MDRT ในอเมริกาในปีหน้านะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ